Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi Neno. Izi zikutanthauza kuti zotsatira za makhonsolo a maboma 4 ndomwe awalengeza. Wapampando wa bungweli Justice Annabel Mtalimanja analengeza izi pa msonkhano wa atolankhani ku BICC mu mzinda Lilongwe. Ndi imene imafika lero 7 koloko madzulo, talandira zotsatira kuchoka ku makhonsolo athu okwanira 34, kusonyeza kuti tatsala ndi makhonsolo awiri. Amenewa ndi Lilongwe komanso Mangochi. Tikumbutsirenso za madandaulo. Tidakalandira ndithu madandaulo, koma timafuna tikumbutsire kuti pali ndondomeko yokhazikika imene ikufunika kuti tonse tizitsatira pamene tikupereka madandaulo athu kubwera ku komishoni. Chonde, madandaulo tisayike pa Facebook komanso kaya kutumiza pa WhatsApp, kaya ndi voice note. Zimenezi ndiye kuti ife tiwerengera kuti sizinafike. Chonde titumizireni mwa ndondomeko. Choyamba zikhale kuti ndi zolemba. Complaints must be formally submitted in writing. Ndipo kutumiza, titumizireni ku email pa ceo@mec.org.mw, kapena mukhoza kukasiya pamanja ku ofesi kwathu. Tifotokozerenso kuti malingana ndi ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa ndi malamulo, madandaulo pa polling station amayenekera kuti akaperekedwe ku polling station, chimodzimodzinso zimene zachitika ku constituency tally center. Bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum, CSEIF, lapempha polisi kuti afufuze mwachangu komanso nkhani yomwe ya anthu akuluakulu omwe anamangidwa a Electoral Commission ndi makeliki 4. Apolisi ati anthuwa awatsekulira mlandu osokoneza zina ndi zina zokhuza chisankho cha 2025 chomwe chikuchitika. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani, akuluakulu a bungwe la CSEIF atsindika kufunika kofufuza bwinobwino komanso mopanda tsankho kuti ateteze chikhulupiriro cha anthu pa chisankhochi. Afotokoza zambiri kwa Smart Chalika. Ndizoona kuti kutengera ripoti imene apolisi atulusa kuti amanga anthu 8 amene akuganiziridwa kuti amapanga upandu pa nkhani ya zisankho, komanso kuti ena mwa anthuwo ndi mastafu a Malawi Electoral Commission, tikunena kuti nkhani imeneyi aonesese kuti kafukufuku wawo akupanga msanga, chifukwa zili ndikuthekera kuyipisa mbiri ya chisankho komanso mwina kusalemekeza kufuna kwa Malawi, chifukwa ife ngati bungwe takhala tikusindika kuti muzonse tionesese kuti zimene Amalawi akufuna zilemekezedwe. Ndiye ngati pali upandu wina umene umachitika, ulinso ndikuthekera kuti mwina kufuna kumene anthu ena amafuna sikulemekezedwa. Ndifukwa chake tikunena kuti nkhani imeneyi yikambidwe, yifufuzidwe msanga kuti Amalawi adziwe chenicheni. Komanso tapemphanso Malawi Electoral Commission kuti nawonso abwere poyerayera, chifukwa zikunenedwa kuti ena ndi mastafu awo. Ndiye tikunena kuti iwowo apereke assurance, chisimikizo kwa Malawi kuti zimene zachitikazi zilibe kuthekera kosokoneza ndondomeko imene pakadali pano ili mkati, imene mwina mapeto azonse ndikonena kuti a MEC atipase atsogoleri mu magawo osiyanasiyana azisankho zimene tili nazo. President wa chipani cha UDF Atupele Muluzi ati alembera kalata ya madandaulo kubungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission, ati kamba za zolakwika zomwe zachitika m'maboma ena pa nthawi yowerengera mavoti. Iwo ati maboma awa ndi a Lilongwe, Mangochi, Balaka, Zomba, komwe pena mavoti omwe anthu adaponya samagwirizana ndi mavoti omwe anthu adawerengera, koma ati pena amachotsera mavoti a ena nkuonjezera pa ena. Chipani cha UDF chapeza zosokonekera zambiri zomwe zakhala zikuchitika ma tally center ambiri madera monga Blantyre, Machinga, Mangochi, Balaka ndi Zomba. Zosokonekerazi ndi monga: number 1, kusiyana kwa mavoti omwe atuluka ndi omwe amayenera kutuluka; 2, ma sheet a zotsatira za mavoti omwe asinthidwa komanso osasayinidwa ndi akuluakulu oyang'anira chisankho mu malo owerenga chisankho; number 3, komanso manambala a mavoti omwe akutuluka mosagwirizana ndi namba ya anthu omwe analembetsa. Zolakwikazi zachitika malo ambiri owerenga voti, ndipo zinthu ngati zimenezi zimachotsa chikhulupiriro cha anthu pa chisankho. Ife achipani cha UDF talembera bungwe la Malawi Electoral Commission pa zolakwikazi ndipo tapereka maumboni osiyanasiyana pa nkhaniyi. Pofuna kulemekeza ndondomeko za chisankho, sititha kupereka maumboni amenewa kwa inu ngati a media, koma taapatsa a Malawi Electoral Commission ndi kuwapempha kuti achite izi: number 1, atulutse ma copies a zotsatira za voti ya president zosayinidwa ndi adindo onse oyenera za maboma a Machinga, Balaka, Mangochi, Zomba ndi Blantyre; 2, awerengenso mavoti a president ndi aphungu maboma tatchulawa pamodzi ndi azipani komanso mabungwe omwe akuyang'anira kuti chisankhochi chikhale chovomerezeka. Tapereka tsatanetsatane wa zolakwika zimenezi ku bungwe la Malawi Electoral Commission. Tasunga maumboni onse ndipo tauza maloya athu kuti akonzeke kutengera nkhanizi ku mabwalo a milandu ngati patafunike kutero. Gulu la Young Human Rights Defenders Network, lomwe ndi gulu la mabungwe omenyera ufulu wa anthu mdziko muno, apempha omwe akulemba komanso kutumiza nkhani zokhudza chisankho kuti ayesetse kutumiza zinthu zomwe zili ndi umboni, kupewa kusokoneza maganizo a Malawi pamene chisankho chikuyendera. Malinga ndi chikalata chomwe watulutsa wapampando wa bungweli a Mervyn Nhlumayo, wapemphanso akuluakulu oyendetsa chisankho kuti aganizire mwachidwi komanso mwamsanga madandaulo onse omwe aperekedwa. Ifeyo ngati a Young Human Rights Defenders Network tikusatira china chiliyonse imene chikuyendera zisankhozi imene zikuyendera, ndipo tilinso ndi danga komanso ufulu umene umatiyenereza ifeyo kuonetsetsa kuti tadziwitsa Malawi kuti zinthu zikuyenda motani pa ground. Tayenda, tikumva ma results, komano tamvanso za zipani zina zimene zadandaulapo, ndipo ifeyo ngati mabungwe amene si aboma taona kuti ndizofunikiradi kuti amene adandaulapo azipani enawo, zimene adandaulazo zitengedwe kukhala zinthu zokuti bungwe la MEC lizione, ndipo likaziona chilungamo chencheni chioneke. Kandi ma figures timati manambala akuyenda motani, ife tifuna tionesese kuti zikhale motani. Nde mmene kwakhalira kafukufuku amene wapemphedwa kuti uchitike, ife tikupempha kuti kafukufuku amene ayende bwino mwadongosolo. Cholinga chathu nchonena kuti zisankhozi zikamati zatha, owinayo akhaledi owina weniweni. Ndipo ifeyo tikupempha Malawi kuti akhale mwabata ni mtendere. Kupita chitsogolo, fika Malawi ndi yemweyu, ndi wathu yemweyu. Palibe wina amene azanene kuti Malawi ndi wake koma ifeyo, fika ndiye wathuyo. Koma chipita chitsogolo, tipangize kuti chilichonse chiyende bwinobwino, pasakhale wina owinyawina. Tikatere tatsiriza nkhani zathu mauno kuchokera kuno ku Tally Center ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Mlali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Savita Wilima. Tikuti mawa opambana. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.